Institutu Nasionál Estatístika sei halo peskiza ba família 7000 hodi identifika loloos dadus kiak iha Timor-Leste. Liu tinan 10 ona Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste seidauk halo peskiza kona-ba moris família iha Timor-Leste. Tanba ne'e Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste, liuhusi kooperasaun entre Ministériu Finansas ho Banku Mundiál iha Timor-Leste, segunda ne'e, halo ona abertura ba treinamentu peskiza padraun nivel Timor-Leste tinan 2024, hodi halo peskiza ba família 7000 ne'ebé antes ne'e identifika ona kategoria vulneravel, hodi hatene moris família sira-ne'e nian iha tinan 2024. Tuir Ministra Finansas, husi dadus peskiza ne'e atu halo komparasaun ho dadus tinan 10 ba kotuk, bainhira porsentajen ne'e la iha mudansa, dadus ne'e hanesan faktus atu hato'o ba governu, atu halo polítika ne'ebé di'ak hodi hadi'a povu nia moris. Atu komesa hala'o ita-nia peskiza kona-ba padraun moris nian, liuliu hakarak hatene nivel kiak ita-nian ne'e, depois 2014 kompara ho agora daudaun, depois ho buat barak ne'ebé akontese, ita hatene katak tinan 10 ne'e iha COVID, iha buat barak, governu iha programa barak mós intervensaun liuliu, oinsá bele atu hadi'a vida moris povu nian, entaun ita hakarak hatene fila fali, agora daudaun ita-nia liña pobreza ne'e iha ida-ne'ebé. Entaun peskiza ida-ne'e, liuliu formasaun durante loron 10, sei halo ba sira ne'ebé sei tun ba baze para atu foti dadus, no mós sira sei uza ekipamentu ne'ebé moderniza uitoan, para atu bele foti dadus liuliu ba 7000 uma-kain, atu bele kobre iha peskiza ida-ne'e. Atu hatene kona-ba padraun kiak ita-nian ne'e. Liuliu haree ba kona-ba despeza uma-kain nian, sira-nia konsumu kalori por dia nian hira. Buat ne'ebé iha sasukat barak ne'ebé sira sei uza, atu bele hatene katak ita-nia pobreza ne'e iha ida-ne'ebé. Prezidente Institutu Nasionál Estatístika Timor-Leste hateten, iha peskiza refere sasukat barak mak sei uza hodi kompara moris família nian, maibé haree liu ba konsumu família sira-nian kada loron. Peskiza kiak ne'e hanoin importante tanba hodi nune'e ita bele hatene no ita bele kompara fali iha 2014, 15. Kuestionáriu ne'e perguntas ne'e hanesan de'it. Nia sampel mós hanesan. Tanba ne'e maka ita-nia ekipa sira atu bá tun ba lapangan ne'e presiza iha treinamentu para atu bele hatene pergunta sira-ne'e. Portantu, iha peskiza kiak ne'e iha seksaun kuaze 13. Ida maka roster uma-kain, ida maka liga edukasaun, ida maka liga agrikultura, liga ba sosiál kapitál, i ida fali fokus liu ba konsumu. Konsumu ne'e hanesan ministra hatete, portantu, ita han saida, tanba sukat kiak ne'e pontu importante tolu. Kilokalori. Ema ida han tenke 2100 kilokalori. Se nia bá ne'e, maka ne'e ita dehan kiak. Depois asesu ba uma, uma ita dehan kiak uitoan. Depois asesu ba, ne'e kan ita konsumu, ne'e. Portantu, dala barak ita Timor, ne'e, nia karau 100, 200, ne'e sama kiak. Mas se nia la han, han ladún, ya, kalori la to'o 2100, mak nia kiak, ne'e. Portantu, ne'e ida-ne'e maka tanba dala barak ita rona dehan, oh, balu ko'alia dehan tuir ha'u-nia haree, tuir ha'u-nia hatene katak kiak ne'e aumenta, mas aumenta ne'e ita presiza peskiza ida para ita bele hatene, ne'e. Peskiza ne'e sei hala'o durante fulan neen, sei hahú iha fulan Abríl no to'o fulan Outubru, no totál pesoál ne'ebé atu halo peskiza iha entrevistadór ho supervizór na'in 80 no motorista 20. Orsamentu ba atividade peskiza ne'e apoia husi governu ho montante tokon ida. Santina de Jesus, Marito da Costa, GMN.